hanyuma hariho iyindi migwi nayo nyene yanganije mu kibanza ca 13, 14 na 15. Aho niho mwese mwagomba kuraba, kuko kenshi hari usanga abantu baraba imigwi imanuka hamwe n'iyiduga. Aho rero ukuntu twaciye tubikora, naho nyene nta gishasha twakoze, kubera yuko amategeko y'inkino y'ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi atari yabitegekanye. Tukaba dufise ibindi bigabane mu mategeko y'ishirahamwe ry'umupira w'amaguru kw'isi FIFA n'ishirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Afurika CAF ategekanya yuko mu gihe imigwi inganya yoba irenga 3 ukuntu vyoca bigenda. Ayo mategeko rero niyo twashyize. Ukuntu rero bagiye barasumbana ni gute? Mubikeneye bashobora kubagirira iyo bita fotokopi, tukabaha dokima d'apui ukagenda muyitwaje. Nuko turavye inkino zahuje Flambeau de l'Est na Lydia Ludic. Flambeau de l'Est urukino rwa mbere yatsinzwe na Lydia Ludic 2-0. Urukino rugira kabiri irasubira iratsindwa 2-0. Ngombwa yuko Lydia Ludic yaronse amanota 6 n'ibitsindo 4. Flambeau de l'Est hose yaronse ubusa. Atletico Olympique na Flambeau de l'Est. Flambeau de l'Est urukino rwa mbere yatsinze 1-0. Urukino rwa kabiri Flambeau de l'Est itsinda 2-0. Ngombwa yuko Flambeau de l'Est yaronse amanota 6 n'ibitsindo 3. Atletico ikaba yaronse ubusa n'ibitsindo 3 yishuzwe. Lydia Ludic hamwe na Atletico. Lydia Ludic urukino rwa mbere baranganije na Atletico 1-0. Hanyuma urukino rugira kabiri Atletico itsinda Lydia Ludic 1-0. Ngombwa yuko aho Atletico yaronse amanota 4 n'igitsindo 1. Hanyuma Lydia Ludic nayo ironka inota 1 yishuzwa inota 1. Dufashe rero tugateranya ibi byose byagiye biraba, turabona neza yuko Lydia Ludic yaronse amanota 7 kuri izo nkino zagiye zirabahuza. Hanyuma ironka n'umutahe w'ibitsindo 3. Flambeau de l'Est yaronse amanota 6 n'igitsindo 1 yishuzwe. Atletico Olympique yaronse amanota 4 n'ibitsindo 2 yishuzwe. Turavye rero ukuntu bagiye barakurikirana, turabona neza yuko Lydia Ludic iyo ica iza imbere kubera yafise amanota 7. Nico gituma rero Lydia Ludic yaciye ifata ikibanza ca 14, ca 13. Flambeau de l'Est ifata ikibanza ca 14, hanyuma Atletico Olympique ifata ikibanza ca 15. Iyi migwi rero ikoroka imyanya ni Flambeau, amategeko abivuga hakoroka imigwi 3 akaduga 3. Ni ukuvuga yuko Flambeau de l'Est yafashe ikibanza ca 14, Lydia Ludic Atletico Olympique 15 na Messager Bujumbura ziciye zikoroka mu cicaro ca kabiri. Ibyo nivyo biharuro twakoresheje twisunze amategeko y'ishirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Afurika CAF n'ishirahamwe ry'umupira w'amaguru muri kw'isi FIFA. Kubera yuko amategeko y'ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi atategekanije yuko mu gihe unganya imigwi irenga 3 ukuntu yoca bigenda. Turavye rero bigabanya cyane bivuga yuko mu gihe bitagenze uko ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi ritagisuzura ayo mategeko ugiye kuvuga y'ayo mashirahamwe mpuzamahanga. Ubwo rero niko byagenze. Hanyuma rero tugomba kubibutsa yuko